Kami amchaini lukurok corona virus no kirilaiwi lockdown wngmani bagwi samung humung kwrwirok machaya manwngya wng tonglai mano nugwi Tiprasa kha kaham maya gwnang bororok chubalaikha. Phaidi hwnkhe chwng tini nai nailano chini Tiprasa kha kaham, chini takhuk Debashish ni chubamung ni bisingtwi chwng tini kami amchaio hablaiwi kwrwi nukhungrokno samung humung khlai chanai, lockdown ni bagwi samung humung maya, machaya manwngya wng tongnairokno chubalaimano phaidi chwng nailaino chini koktwma. Chwng tabuk Horibokto kamio thangwi tongo. Chwng bono hatung bo hino. Hingke chwng o para o nahar naidi o hachal, o para hachal no kawi, o kami hachal no kawi, akon bai chwng tabuk chini corona virus no twi kwbangma borok rok tabuk mai mwchaya manwngya wngwi tongbaio. Hingke borok no kisa phano, kisa phano chwng chubai mano hwnwi chini kwbangma sinai nuknai rok tei Tiprasa kha gwnang borok. Borok kisa chubamani bagwino chwng tini bongni chubachu no yaphar rwnai hinwi oro phaimano kamio. Phaidi hwnkhe chwng thalainai bong kamio. Hani bwsarok kungthai bararok, rangchakni hani bwsarok chini dopharok. Chwngno tabuk tubo kwlaijak, chwngno tabuk ha kwmajak. Chwngno tabuk buibai satokjak, chini tabuk bebak kwmajak. Tipra hani bwsarok kungthai bararok, rangchakni hani bwsarok chini dopharok. Rangchakni hano chwng yakarya. Thinangni hano chwng yakarya. Rangchakni hano chwng yakarya. Thinangni hano chwng yakarya. Thwinani nangkhe chwng thwilainai, chini hano phunuriya. Langma nangkhe chwng langma rwnai, achaima hano buino. Ni Debashish o officer no khai tongbaio. Borokni bisingtwi borok kwbangma borok miliwi akonwi borok funding khlai kha. Tei ano sahorkha, tei ano sahorwi akonwi ano no nwngbo kaisa se naidi nini ayango 10 jora, 10 jorani borok ano rohorkha hwnkhe ang nong obono kaisa choose khaikha, o mwnaisong aro choose khaikha ta. Aboni bagwino abo kha bai khuk bai yachakdi, tamo khai chwng next o teibo bwtwi khe riman. Tamo khe omo chikon sa, tabuk corona virus ni bagwi aswk area o mai mwsai wngwi tongbaio. Chwng abo mai mwsai ano kisa phano jeno bohok kwchangwi tongmanani moto, kam kaj to kwrwi, jotono nogo haplaijak mansi khe. Aboni bagwino tini o jora o abo hai ta. Aboni bagwi nini phone ni phone khai. Khe corona virus ni bagwi tabuk kebo phano nokni kutul manlaiya. O jora o borok khairokjagwi jeno je chuksa borok bo kwbangma family no chubai tongo. O bayarok, o chalairok. Tamo solaikha chini dopharok. O bayarok, o chalairok. Tamo solaikha chini dopharok. Sakni samungno chwng khibiwi dophani bagwi samung tanglainai. Kebengmung phaibo chwng pathakya, choba khwlaina chwng kiriya. O hoda dopharok kha ta thwibaidi, salsaya salsa hano chwng le manphinai. Bachadi, sisadi, hodarok, dopharok. Bachadi, sisadi, hodarok, dopharok. Tipra hani bwsarok, tongthai bororok, rangchakni hani bwsarok, chini dopharok. Tipra hani bwsarok, tongthai bara.